Pi ia le atua i le nei tae au. Whaftai ai le alofa maleanga le lei o le atua. Ina ua mawhai ona tō tai mai lo tō selfua mana mātou wola i le nei tae au. Ia o le asonga fua le nei. Ia o le amatanga fōi o le vai asu i whi au mga ruenga. Nisi fōi ua whapena ona usua i atu i ngā ruenga. Mai se fōi o whaiva matiute. So o se vaenga o lo whapena o na au na iai le tamata soifua. Nene, mai le e whiong pai e le atua o i tātou o au na le atua. O lo whapena o na iai le mea o lo tātou tau sini o iai. Ai mana ia o le whapea mai o le o lo motai au na le ie ma le whamaoni. Ina au whare mai a i whio o lo tātou me whau lava le nā o le au e te whia wha. Whonga iai, ia pe a whapena o na tātou au na mai whamaoni, au na whia i le li. E vi ia le alofa male anga le lei o le atua. Ia tai na fōle pese le nei tai au. Ia e mata ina i fōle tātou por kalame o le whaungangana. O le MALO ISARAELU. Ia o le pesele na e whaatalofa atu ai i ngā ua mre au auna i le pa ia ma le mamalo Samoa o mawhai o na mafuta mai i le nei tai au. Ia e whaatalofa atu ai i pa anga o tātou wala leo o le Global Kingdom TV Channel. E whaatai a te oi leo o mawhai o na e mafuta mai le nei tai au. Ia mawhaatanga i na fōi se au nanga i mā ua matama. Ia por tātou por kalame fōi o le whaungangana o le MALO ISARAELU. E vi ia le atua, ia e a vea ia le nei a manoa whaaro. Ia ma te whaatalofa atu ai i au na le atua le Pastor Ferretti ma le wharetua. E meise le a inga le alofa tu noa. Vi ia le atua i le nei tai au. Ia awasa pabena ona patanga ina pe ma ua fale tutonu o le nei poto fasana lau. Ia ona ole au nanga e tātou fausia fatasi o le MALO le atua. E maise ia o le tala ina o le tala le nei o Yesu Kiriso. Fatalo fatu ai i papea foi ona fatalo fatu i le songa le Kirifi au, Pastor Mike, and your beautiful fatua, Sarah and myself no kualo, i le nei tai au, whai lava o lua mawhamilianga i a te maua, ia e myself foi o lato umo whapena o le whai paanga mai i le tātou wala leo. Ia vi ia le atua o na olo o lua soifua au na i le atua, patalo fatu foi i o maua auna matua tai basta i le afi whapea patua i awhia whawhio li i vi i le atua whatalo whatu foi i lau auna le atua i lau whapea patua Nancy whatulu whatalo whatu foi i matawhala i a whapea patua i a tine e maise o le pa ia ma le mamalu au auna le atua mo tau whatua whatalo whatu foi i tamama tina matutua o au sina i o le manuia fo i lea so o se whalaka tukutonga, so se e kalesia, ia mai se fo le tātou wala leo, o na o le lātou ta poinga, ia mai se fo le lātou ta talo, i o lo manuia i pia, whaiva matiute, ia mai se fo i o le lulu i no le upo le atua, patalo whatu fo i le nei tae au, i si o maa ua e kalesia pele, o le alii o le file mo Prince of Peace AUG ia vi ia le atua o na otou whaktai la otou tatalo e mai se fo la otou tapua inga i le nei tae au whamuhia le atua ia te otou ia whatalo whatu fo i o maa ainga i o maa ainga pele ainga tama mai se fo i o ainga ia o wō mai masani a whai fo i o iaise tasi o fō mai lunga le nei ala leo i le nei tae au ia lo familia i le atua lo matanatanga e mese foi o lo mafuta ma le nei tai au ia o nganga pa ia lo tātou fisosoani
Whapena ona sosonia tu ia te oile nei tai au. Wai foi se tasi o mafuta mai o iai se mea o mana o iai. Au iai se mea o mai whatia o iai se mea o ui iai. Le ai lava se isi mai fofo ua na o le upu o le atua. Ua na o le upu o le atua. Whai mai le roma le skulu at whai upa skulu ma le fitu. O le nei, e tupu le whatua tua i le tau longo atu. Hallelujah. O le tau longo atu foi o le afiona a le atua. Hallelujah. Mai e tupu le tātou whatua tua i le tau longo o le afiona a le atua. Ia e via le atua ia vea. Lau mafuta mai le tai au. Pai mi whamanianga i o maoloto. Ia vea foi ma ua le tai au. E whai ma whamanianga ia te ole le tai au. Ia e le tuina atu lau au na le atua. Ia po tamapo le tai au mo samsawanga. Ia mo le amataina tātou tau. Ai o le au samia se talo. E amataina ai le tātou po kalame ma o le tātou po kalame. Lona se fulu nei tau sama. Ia e ia e le atua. Tātou mi fo talo. Hallelujah. Vi ia lava oelo mātou atua. Mātou fia mo mātou oli le nei tai au. Ona ua e saunia le nei tai au fou, tai au mātou mo fie, mo i mātou wola whanau. O aso o malava o lo mātou wola, o mea lofa, o se mea lofa sili lea, o se benga sili lea, o e lo mātou atua pe ona iai le nei tai au. Wa mātou toi mafuta i lunga o le mātou wala leo nei. Ona o le matautia ma le sili ese o lau a fio. Whaftaita mā i lau au auna ia Freti ma le whalitua e mese o le Kalesia. Lau au auna ia Mike ma le whalitua ia Sarah ma le nofoalo. Ona o le nei ala leo o mawhai ai e maa ua ma le tamā. Ona whai ai fo i se au nanga mo oe lo mātou atua. O la mātou lea tutu whaatasi, o le fausia whaatasi o le MALO o lo mātou atua. E ala le le whaunga ina i o i mātou au auna. Le atua whaftai a vanoa, whaftai le nei tai au matangofie, whapena o na mātou maua sa mātou leila. Mai loa pe mātou te toi au lia le nei tai au fo, abi ia oe lo mātou atua. Talo tamanga le leila ua fio le amataina o le mātou por kalame le nei tai au. Pata se ma le ainga pele le Global Kingdom TV channel le nei tai au. O lato ua mafuta mai. Ia whamanuia la ua fio ia te lato. Ia anga lei le taimi e whapena ona tautalangi ai lau upu. Ia whapena ona anga le leila ua fio talo anga pa ia. O oe lava lo mātou fisosoani. Te fisosoani mai. Hallelujah i le whaasoa ina o lau upu i le nei tai au ia. Anga le leile whaalinga o lau upu e maisa o lau whaunga. Pamanuia lau o auna ia maik le nei tai au mātou. Ngā lulu e whatasi. Hallelujah e maisa e i lātou umalava o mai mua mai. Ia whapena au na whaamanuia ia te i lātou. Pamanuia mai o e tamai a mataina o ngā tutonu. Te ia o fo ilo na whaiwina. Whamanuia ilo nuo ISARAELU le nei tai au. Whapena o na iaini o mātou misionare. Tangata nuo Samoa lo whangaina i o lātou soipua. Ianga le leila o whio tamā. Talo whamangalo ni o mātou whale tonu. Le mana lo toto Yesu Kiriso. Le nale talo tamā. E ala le suafo Yesu Kiriso. Lo mātou li ima lo mātou whaona. Amen. Ia le tua ni tai au ia ne o mana whelo ia tutina ia e o vi ingor fa manu mar fa ni tanga i fo pe i le tua ia o le tua mai ar babau o fa babau ia o le alefa mani o meka o le mua mani o mu o le tua o le matai sau o le tua o le poto mane tamai u malava ai e whaftai le tua nei tai au te mau whelo inga i tātou wala leo e me se foi o pa ia mane mamalu o tātou pa anga ia malo se fo maua malo fulangi mama malo fa to e nei tausanga mane lima nei o masina o nei tausanga ia vi ia le li ia ai whaftai fo i le tua o tātou toi mafuta
sa misi tatou pokalame nava yaso no toto ngia o tatou tatou CEO o tatou wala leo ia ta malo pule sa malanga i le famoemoe stadia ia ai faafetaitele lava i le tatou wala leo faafetai ata oe suga i faafegaiga ma faletua ia maise foʻi o le paia o le mamalu Samoa ia i lau tatalo ia fai tatou toe mafuta faafetai foi faamalo i le tapuaʻiga le faletua ia Sara ia mananofo alo ia maise foi o le tatalo ia toe talimanuia mai ai le faiga malaga le suga Pastor Mike ia suga foi faafegaiga taulagi ia Freti ma le faletua ia ma le paia o le ekalesia viia le alii faafetai foʻi i le faamoemoe sa auai atu i ai le ekalesia le lofa taunoa nei i Australia le faamoemoe o le suga le aʻoaʻo ia Collins ia ma le afina ia Joyce ia e viia ai le atua ia faafetaitele lava ia ona o le faamoemoe ua faataunuu ia o le finagalo paia o le alii ia ai o te tautonu nei taeao o le faugagana o le malo Isaraelu o le tatou polokalame lenā i pei o masani ia sogofua taʻitasi o le tusi lea ua tuuina mai mo i tatou o le lua le tupu taupu e lusfulu feipo e sefulu ma le lua ia o feipo e lusu ma le tasi o le faaumaina lea o le mataupu lea e lusfulu o le lua le tupu o le iʻuga foʻi lea o le auaunaga le tagata igoa ia eskia le safai ma tupu o Utah o le tupu lea o le tupu o le malo Isaraelu o le faaiʻuga foʻi lea manatua lea na talanoa atu lea so gafua i ona tua atu o galega avi i le feʻaua le atua na alu ma le perofeta o Isaia fai atu ia eskia e faisaka faamavaega e o le aoti e lē soifua e lē ola o le aoti ae faasaga eskia i le pā ma toe valaau atu i le atua toe tagi atu i le alii na toe tuli mai foʻi lea i le atua o lana auauna le perofeta o Isaia mai Isaia toe liliu e toe foʻi alo e faia eskia ua lelei la lea ua ou lagona atu laga valaau mai lea ua ou lagona atu laga tagi mai lea ua ou le atua lea lea ua ou vaai atu lea ua ou faalogo atu lea ua ou tali atu i lana valaau mai ia o le amatamataga na le tatou polokalame lenei asogafua o le papega foʻi se feʻau na maua e matou ananafi i matou pe o fai atu e fai le mauga tatalo i le vaveao sa faamalosi ai se tasi foʻi o faletua o se tasi o matou faifeʻau femai o le tala le tusi paia femaia outou tuʻituʻi atu ona tatala ina mai lea ia outou ole atu ona foaʻiina mai lea ia valaau atu ona tali mai ai lea o le atua lagauiga e faapena foʻi se lagona i lenei taeao e amatamata atu ai le polokalame i lenei taeao pei o le toe faafoʻi agaitua iga ia sosoo atu ua tau iai siga malamalama foi gana ia te oe ia e te talitonu i lenei taeao o le e i le faakuga faapea i totonu lava o le taupu lea e 2.5% ai o le o loo gaioi le atua i mea uma lava e tutupu o loo gaioi foi le atua i lona mana ma tautia o loo gaioi le atua i lona silisili ese o lona poto ma lona atamai ma lona mataisau pe gofai atu lea le auma o faitau lea o le tusi ona tatou vavaai leia i le gaioi a le atua faamanatu ia te oe i lenei taeao le tatou polokalame Samoa ma le faafofoga mai a misi o paga a le faugagana o le malo Isaraelu o le atua lea o le atua o Aperaama o le atua o Isaaka o le atua o Iakopo o le atua o Isaraelu o le atua foi lea o tagata Samoa o le atua lea o oe mau o loo galua pea le atua God is still moving, God is still working. O loo galua le atua i ana mea mamana ana mea silisili ese faimai le tala tusi paia o tatou tagata le lalolagi o le atua e afio i le lagi
le langi o langi fai mai isi o le langi sau tua tolu e fio ai le tua no fuali ai mai tana tu spa ia e fetau feturi ia i fo fonga o le tua i le lalo langi au tātou la ia i le lalo langi a wa o mea ngā rengo fa manatu atu ia tō e le telo o tātou porkalame na masaro ele o le aso ngai o le vai aso fōpe au lia le ola mana manosi na kako wo ai koe fa manatu atu e mea ngai ringa o tangata o le lua le tua fai ia kupua fai mea uma ingosia le tua me pikorunga au pikorunga nunga me morurunga nanga a mai foi le nu o Yerusalema e runga le nu o Yerusalema o le mea makau kia ai le mea lea e vai fa fanua o Israelu e piko i runga Samaria pe o kilani ai alo le ngai lalo e piko i lalo Yerusalema le tua inga le o Yuta Peniamina i le fa fangua nga ai so tangata Israelu la va tonu e foi nisi nga soifua tātou ma ola Israelu ma ona Israelu ma o Israelu ma e tanga study le history Israelu e piko i lunga Samaria ngai e Galileia ngai e le sami Galileia ma ngai fa solo ngene i lalo e piko i lalo Utah ai so skanga Israelu lava pe ngofo i lunga po fea o Israelu Jerusalem consider that we are going up to Jerusalem. Where are you going? We are going up to Jerusalem, but geographically they are going south. They are going down. Na winga no tare le tofa yatu. Ole tangata i lalo i au le tuolo o fio i lunga. E nga lue na le tua i le mamana ma le paia ma le siri ese o mea le tua e fai. O le afo i le whainga ni tangata i tamo whai e ni tangata i tamo whai rona malosi, tamo whai i rona poto, tamo whai rona tamai e whaangai oi me i le raro langi ne nei, nanga i isi tangata e whaangai oi me umai whaangani suafa o le atua ma le suafa o Yesu e whai ei mea ai loa le se senga i le me fui le wai ma whai umai tātou ma whai mea umalawa i le tātou malosi wharitangata. Para le malosi wharitangata e alu muta, e alu ngata. Ai whaawau le malosi o le atua e whaawau. Lera maka ngofi e whai tau whai wai atu whai pusfulua e o whai puelua tasi. Koe whai akura ukala e pei lau kau mangingo le akura whaungangana o le malo Israelu. Lera whai tau whai tasi whai wai e maua. E pusfulma le lua e o whai upu e luasfulma tasi o le lua tupu mta upu e luasfulu. Ona po ia na awina mai e pe rota pa lata le atali o pa lata e tupu o paperonia nisi au mai tusi ma le mea lofa ya eskia wana ia whaalongo na mai eskia. Watalia foi i la tau esekia. Wana whaari atu ia te la tau le whale uma o lana uloa. O a rio, ma auro, ma mea manongi, ma le uulelei. A toa ma le whale uma o lana haupenga ma mea uma sa iai ana mea e te wai o loa. E lea i lava se mea i lona whale ma lona nu uma. E le i whaali atu wai e se kia i a te i la tau. Ma sawa i leo i saia le perfecta i le tupu e skia o whapea mai a te ia. Pese ana whai mai ai i a tangata. O whea fo ina la tau o mai ai ia te oi. Ona tani mai ai leo eskia na lātou o mai le nuu mamao o paperonia. Ona whai mai ai leo ia. Peni a mea ua lātou i loa i lou whale. Ona tani atu ai leo eskia. Ua lātou mai moa i mea uma o i lou whale. Ele ai se mea ia o mea i te wai o loa o te le i whaali atu ai a te i lātou. Na whai mai ai leo eskia o Isaia ia eskia whafonga mai ia i le awhionga le alii. O lo whapea mai le alii. Whauta e o mai o nā so o e mei nā tuai i papelonia o mea uma o i lo whale. A toa ma mea ua whaputuina e o tamā o mai le aso nei. E le to iai se mea e tasi. Nā tau te ave fo inisio watali e tu tupu mai a te oe.
e whanau ai oe, e a vea i la tau ma e unuka i le maota o le tupu o paperonia. Ona whai atu ai leo e se kia ia Isaia. Ua lelei le awhionga le alii ua e whai mai nā. Ua whai atu fo ia. E le iai ea le manuia ma le whaamaoni i lo uolanga. O toe fo i o mea na whaia e skia manona fita fita uma, ma le vai lepa ma le ala vai na ia whaia, na tai mai ai le vai to tono le ai, e le tu sia ea ia mea i le tusi o tala i nofo i ngā tupu o yuta. Ua ta oto fo i se kia whaatasi ma ona tamā. Ona soloa i ane ai lea o lona tali o manase e whai matupu. E ia le atua whamanuia le atua e wala le whaitau wina o rana whionga pa ia. Mai e iate ia peano na vi inga nei maso umai o i le whavavau lava. Amen. E poto le tangata. E mawhai o na iai le ata mai ma le poto le tangata. A o le poto le tangata. A le ai le poto le atua. E ngata. E mai tara tu spaya le whaitau wina. Whai mai o mai tangata mai paperonia. Wa wina mai e le tupu o paperonia. O mai e o mai tusi. Ma o mai le mea lofa ia eskia. Nanga lenga whaalongo mai. Ngā o mai la ia watali e eskia. Watalia le rei e eskia. Kango kulorko inga o wha mata o wha savali. Ma wha mata tangata ia o paperonia ne ngā o mai. Wha mata umalawa i mea tutono o le whale o le tupu. O mea uma te wai o loa, o mea uma sa whaia e ngā tamā, o mea uma i le aise me tasi, e le i wha mata ina pe wha i loa, ma wha ali atu e sikia i tangata ia, o tangata paperonia, o tangata o nuu ese. A wa mafua o ngā wo mai e asi mai le mai o le tupu. Ma au mai le mea lofa i le tupu. Hallelujah. Tu atu i se tatou vava ai i ne whare ata, whare mawhau. E nai te sira fia sa moa ma ne sira mai moa mai ma le whaafonga mai i ne tai au. A o ngā fia le loto o le tangata. E mawhai o ngā ia whaailoa uma mea uma. Ai mai se lava le tangata ia hawa sira fia ka mama ki ngā mākua. Ngā rawa sira fia fo ia tangata sa mai. Sau loa le tangata e sau e asi mai oe. Tangata matua le sira fia ngai ta mama nai tira matua. Ke vai e te rua tala noa e mai se apea sau whaarifu ma sau sua ia ma. Sau ma se mea rofa e asi ai oe. Ke vai e ko inga polo lo makua ke rua karangoa sunga sau ase e uma mea kongo le whaneng wha makara le kangaka ne sau whai mai e iai foi lau sore sau wha makara uma kua o isi a manos e koko oa nene na povi rea o i re ke wai kupelo makua o i ka poki rea e kumu i whiriwhiri ar kinga maunga sei ma awangi kango se sire o ako sei rea ako sei alo makua ai mai se rar vai asongi le ro makua e su e ako longa whiriwhiri e whaira sa la sau kinga ware ai fa singo wale manga whangafa tupu. Ai o mo longa fia. Ai o ngono na mimita o ai e hau o mai e le. Ne singa mai o i paperonia. Ya le o fa bakala ku ngi ku mea uma na. Sei fai kau mai na ne
te koe fai kau mai na fai sulua tai ya maka ko se kau wa kama ngore Ona po ia na awina mai te rota palata. Le atari o palata le tupu papelonia. Nisi e au mai tusi ma le mea alofa ia Esekia. Awana ia whaalongo na mai Esekia. Awana ia whaalongo o mai Esekia whai pasu tolu. Ngotalia fo i lato Esekia. Wana whaari atu ia te lato le whale uma o lana oloa o a rio, ma auro, ma mea manongi, ma le uulelei, atoa ma le whale uma o lana a upenga. Ma mea uma sa iana mea e te uai o loa. E lea I lava se mea ilo na whale, ma lona nu uma, e le I whaari atu wai Esekia, ia te I lato. O auro ma a rio, o mea uma o manongi, o mea uma lava o whaali atu ar tupu. Ei, ma se mea eo ianga au penga, ma mea uma e te uai ana o loa, wa whai loa atu ar tupu. E whai kaura whai pusu whaa. Ona sawa I leo I Isaia le perfecta I le tupu Esekia, wa whapea mai a te ia. Pese ana whai mai ai ia tangata, o whea fo ina lato o mai ai ia te oi. Ona tari atu ai leo Esekia, na lato o mai le nuu mamau, o papelonia lava. Wa sau le perfecta o Isaia. O le perfecta lava le tasi. The same prophet. He came to Hezekiah again. Mafesili. O ai aga. Fea ngau mai I tangata. Nase ra ko kala iau. Si whafonga na ni tari ar tupu. Pai tau risi whai upu whamana mona. Sulima. Ona whai mai ai lea o ia. Peni a mea walato I loa I lo whale. Ona tari atu ai leo Esekia. Walato mai moa I mea uma o I lo whale. E le ai se mea ia o mea e te wai o loa o te le I whaari atu wai a te I latou. Pai ai. Sili loa le perfecta. O ame wai loa e kangaka ia mai papelonia I lo whale. Na me ko inga rea ia ma se me kasi ai le ino. Awai ngai loa ai. Ia ngai loa ia ka. Taika. Ua whai loa umai e ino ai nga. O le tangata poto ma le tangata ata mai. E whai loa ai si mea. Ai le whai loa ai si mea. Ia. Ia le maa marama ia to tele o tangata ata mamai. Tangata sa ui mai ia onga mewa pena. Ia tūlanga ia wha onga wha ia onga matamiti a onga e. Wha mai ia lesi ngana masangi ngai. Nā nga rera wha ia kua onga meo le. Wha mai o wha ia onga le lei. Whai a onga ka i pusi whai anga li pusi whai anga si pusi a kere whai mai ora whai a onga whai rene whai mai e re a vea o maa mea I ka miki a onga e ave isi mea I ka miki a onga e ia mea whai a onga I a whapapolo e angai kia ora whai mai sisi that's not a good teacher, that's a bad teacher. And let me tell you something because I am a teacher too. E sao o whai a onga lenga, whai a onga e rea vea o mami ka miki ai sea mentality whai a onga waku ngau mea ia ngā ore o ko su isi mea the rest you will go and research it yourself, you find it yourself au ko whanango lango kere mai a mako whai a ai le whapera whi ngane o ngon mata u o whai a onga pa pe por le ku fanga o rango fia o nga io fia o nga mano a fia o nga kintem na fia o nga maro le tua e ku fa un pa be ma ai ngai me ai fe mai angang pa ya ora ku fa o man ke ningi me ranga fa ko tanga chai poto macha mai o le poto mai le tua e loa le tala e fai e loa me fai loa
e loa me faali. Common sense, we know how to say in the public, to the public, and we know how not, and we know what not to say. Kau ke loa kala e whai rumo kangaka, kau ke loa fui kangara e re ka kau nga whai rumo tangata. E kala nga o maua marki nga, e re se mera maua koe fofa yaku i rumo, ore maa kala ngi nga whai, ore maa kongu rewa whai. E ia mea ma ke discuss martina nga maa ore whai lo atu. Ia ko inga re, o whesiri met perfecta. Whesiri met tangata o le atu. O a mea wala koilo, o au kala nga whai. Wala koilo o ma mea uma. Whai posuru. Ona whai mai ai leo i Isaia ia Esekia. Whaafafonga mai ia i le awhionga le li. Mai whai posuru fitu. O loo whapea mai le li. Whaauta e o mai o na aso o e ave i na atuai i Papilonia. O mea uma o i lo whale. Atoa ma mea ua whaaputuina e utama. Wo o mai i le aso nei. I le to iai se mea e tasi. Ona whai mai ai leo i Isaia ia Eskia. Whaafafonga mai ia i le awhionga le li. Whai mai ai leo ni tangata o le tua ia Eskia. Whaafafonga mai ia i le awhionga le li. O le awhionga le li. O le upua le tua. O le upu feta lai mai a le tua. Whaafafonga mai ia Eskia. I le poto mane ata mai mane mata i sau o le tua. Nā se whea au i mo tātou. Sa moa mara whaafonga mai mara tātou por kalame i nei tai au. Ore whea au mo tātou i e mga o mia le tātou whaalongo i le upua le atua. E mga o mia le tātou whaalongo le ngatanga whaalongo malangona ma tātou i loa mausita i le upua le atua. O le upua le atua e tele anga di taimi lea. Tele anga sau mara perfecta. Pea ngō kankofa mamarama aku ia o le tupu ai o le kaikai o le mu. O le whaitauranga o le osi o le kauranga i runga. Ai a sau le atua, e sau perfecta. Ia nangana na upe ukele anga, ia o meanga o mea rofanga i lima mo le ekalesia. Na apostolo o le perfecta, o le whai evangalia, o le whai whiau, ia ma le whai au. Na apostolo ka makua, whinga ka mamatu, ne pe e o mua mua. O mua mua whakulu loko. Nga laku lere perfecta lima kusi, mangkua perfecta i o kusi ya. Hoi, oi nga, whai mai le tua. Hei, kui runga, oi nga. Hei, inunga ni, oi nga, kusi ya lima. O le lima nea ungi, o le evangalia. O longa wha winganga wha mai e mamao me anu wai. Mamao. E rakwa kako umanga ka mai ai mamao ane anu le wha evangalia. Lima nea lima tu mama. Lima o le wha ngainga. O le me ku wai le mama. E osi le wha ngainga le wha auma le kalesia. Nea, leo mamoe. Lima le kiki le lima le wha aonga. Whai aonga. Lima le kiki rea. E rei kiki e maini. Kamarea. Nera kau wha mamama wai se mwha mamanga isi. Kamarea. E o i mengi e au wai umama ia i whafo. Mera iki. A mama lama na. Are e kamane ne a koa ia lima. Whape ora me lima wha. E ro me lima wha. Ele atoa akamaia eu me angi foi me aringa ka ngor foi uma perva iringa uku voi anea o saúde perfecta foi mai skia fa longo mai le tua le afionga le tua foi mai dona ia foi pusu fitu le da foi tau tina oro fa pe mai ne li fa uta e o mai ona aso e ave ina tuai i Papilonia o mea uma o ilo fale. A toa ma mea o whaputuina e utama,
wo o mai I le aso nei e le to iai se me tasi Atu mai I le vaenga mua o le mea lea, ona wale mataala le tupu. Wai loa o mai e paperonia. E iai lana taimi e ave ese o mai mea uma. E ke le ropo nganai du mai ngā. E o lana whanau, e o I mea uma, o te tonu o le fale, na sau nia o ngā tamā, tupu ngā mua tia te ia, e o I tangata e whanau mai a te ia, e o mai paperonia ave. Fo linga mai la a mai paperonia le taimi le aware pe mai pe fa valo angar fa ingor mele a mai paperonia le taimi le pe a tupu ai o nga vai le o le nu o yuta o nga mai la I o le nu o yuta wale ko iai se malosi wale ko iai se tamau a inga wale to iai se tani tonunga a kele me o le olanga o e ma o e fa iloa le me se foi le olanga fa unga ri le olanga ko ainga e loa tangata o le a makanga vai ne va o rua marchama marchina le makanga vai le ainga le matanga le ai se tantonunga le makanga le ai se meka o se kamau a inga te tono le ai le wow mai le fionga le tua Wa mai le ata mai ma le poto le atua. O ngā wangaka le poto le tangata. Sa mua ma le whafonga mai whangana ma lo ISARAELU. O tū lau la au atu o le porkalame le nei tai au. E le lei le poto. Ai me tu whingane a. E le lei le poto e le anga le whaafia poto. Mai se uma foi atala tangata I le me o le whaafia poto. O le kaka whingane le o iei se poto. A o le fia poko ia. Ngar whaiako ao so mai, whaiako so mai, whaiako so mai, whaiako. E whaiako fo I are mea, ai whai mai whaiana o ia poto. A o I tau te loa ai, e mana o mia e tātou se awhionga le atua. E mana o mia e tātou le poto le atua. Mana ata mai mana mata I sau o le atua. Se ve kauru fai posu varu fa mano. na tō te ave fo nisi o ua talii e tutupu mai a te oe e whānaua e oe e avea fo I lātou ma e unuka I le maota o tupu o Papelonia. Vai aso le por vai aso I o ruma ko a waro uma. Vai aso le I mana I por si vai aso I mana I atu na ke o kwai mene wo de perfecta I. Taiminga ko kupu mai isi kupu I le whaangaua a le tupu leo iskia. Na ko kupu mai isi kupu I ruma aku. Makuare amu. Kuare amu. Kupu ngara manase mar kupu ngara amoni ngai ruma. Ngau orore ie I tau podusu marfa. Nga koe ave ile. Ngo mai a Papelonia ave whatanga tau. Ka ua mene. Tau whangau ma tangata I whananau mai a te oe. Te whekau whai poe sifuru iwa. Ona whai atu ai leo se kia ia Isaia. Ua le leile a whionga le alii ua e whai mai e nā. Ua whai atu fo ia. E leia I ea le manuia ma le whaamaoni I lo uolanga. Aleluia. Pe ongo whai atu I le o le memoa mua mo whatamana le tupu. Le wa sau whai poe sumariva pe toi whai tau, mai toi whai tau, mai toi whai tau iai. Nai ngā lue le atua. Nai ngā ioi le atua. Pe me ngā uwha makaria kua wha ngā ua tupu lea. Kaka ingoia mangase mar kaka ingoia amoni. Ta bai ia le tana le tupu eskia ona whai atu ai leo o eskia ia Isaia. Ua le lei le a fionga a le alii. Ua whai mai aina.
ua fai atu fo'i ia e lē iai ea le manuia ma le fa'amaoni i lo'u ola a o le afioga a le alii ua lelei e lelei le afioga a le alii o le upu a le atua e lē suia o le upu a le atua sa moa ma le fa'afofoga mai o le upu a le atua o le fa'amaoni le atua i lana upu le upu a le atua fai mai e suia i le olaga o le tagata e fa'amamāina i le olaga o le tagata la me tara tus pa ia e mangu nutia e to olu le funga ola upu e le suia mai fa tavicha wo teu lo to la wa fionga ne yo wang sala ya to e ole upu le tua fe mai ole samala e sasa i tangata ole sua susu fo ole upu le tua e fa fanga i tangata e amata mai ai le olanga i nalo e o i le olanga i me ano e upu le tua mai eskia wale leida fio ngane tu a wa uia markai mingo upupu ai mo nga le leile o langa ma fa mau yani fa mai e le iai ea le manuia ma le fa mau ni do uola but Lord whatever your word is saying whatever your prophet is prophesying, let your word come to pass. Ya faya la wafionga, ya faya la upu, ya fatau no la wafionga. E tai me o mai ia paperonia ave. Nanga kupu mai roma ngase mare amo koe foi uma se mo karango koe vaso de nasa. Koe foi uma koe fai uma mea. Fai uma. Fai mai ane kala le ale tangata eskia. A mea o fai koe e ro ngalue le tuai. Fai mai tala eskia. Lord, I've done my part. I've run the race and I've finished my race. I was being faithful to you. But let your word and let your will be done, not mine. Like maupang fa pere fa rongo me ni fa ngau. Ni maupang me most time me fa rongo I le tali I po se fa fini. Me au fa manatu e le tau ngata o skia no na o langa I leli. Sa o manuia. Sa e fa ma oni mai ata I ro ora. E fai tau rar fai poe luas fulma luatas. Toi foi o mea na fai e sekia. Malona fita uma. Male vai lepa male ala vai na ia faia. Na tae mai ai le vai to tono le ai. Ele tu sia e ia mea I le tusi o tala I no fua I ngā tupu I uta. Wata oto fo Esekia fatasi maona tama. Ona solo ai ane lea. Ane ai lea o lona tali o Manase e fai matupu. Lona tali o Manase e fai matupu. O le vai lea o mako o ai foi. Na maa o ai foi Martina. Le vai lea sa fai ar tupu Eskia. Ma faa lango iai a le nuko iuta. I tau sanga e tele. Le vai le nga fai Eskia. Ma ko wo I ko kongo le e alu I ko kongo le anga le vai. Kongo lalo le ko monga pese tano voinga. Ar kele o mea ko kongo I le vai papa le nga fai Eskia le ala vai nga maksavali. Ele o fiska kala po. Or kele o mea ke ronga pe o le saiso au. A makau kia po le ale ko ngaka la poa.
Da po ai nga kai da po ang mako ngofie. Nga fa kafa. Mai sawa mai oi le mau chor chu. Le meka ore ai o chavicha. Sawa mai ngare vai mako oi da. Sawa wa oi ka le ngai iselu. Lawa makke ngi le vai ke mingi ina nga lawa. Tau se foi ngai oi le chu. Al kai mi e yaso I tau sanga e fia. Nga fa lango ye le nu o le tu ai le mata sau ma le poto le nga ave le tu le tupu ma eli ina la vai le na mau da lo ala vai le fa ngo ngi si da lo le si pikole vai e mau da lo e alu ye si kepu anga wa kwa le au hamo o ina lo si kepu nga asu ma ye le vai ya tara no mai ni fai pure useful ni do por me nga fa mai o toe fo yo me na fai eskia ma na ficha uma male vai lepa male ala vai na ia fai na tai mai ai le vai to tono le ai ele tu sia e ia me tu sio tala no fo inga tu poi ke ia wo so mai le mai ke ia wo so mai le vai lepa male vai male ala vai ma fai er tu ko fa ma ko mai ai foi po lu se fu mea makaukia nga fai tu mea le lei nga fai tu le taimi nga fa lango le tupu I le tu le taimi ao yai le tu I le tu taimi nga fa maoni ai le tu I lana fia ngainga ngof si ma le tupu le ma fa maoni ai le tupu eskia I le la va ma le tu fa mai do re fai muli wata oto foi eskia fa tasi montama no solo wa ia ni ai lea o na tali o manasi e fai matu there is a reason why sa we fai pure do tas o ngai a inga o mai fai pure I lunga tu kai mai lea macang o fai pure do tas o na ta ocho ai lea o eskia fa tasi ma ona tama e arfa manacho le fonga ngana na MALO ISARAELU mo cha chou lo ye nunga por kalame ni nei cha ya ma nei nyaso o le lava le fa nga I no cha chou le lava le macha tia o le lava le lei por le anga o le lava le chai ni fa nga I na cha chou e ye le chai ni o ma ye le uma e chai ni o ma le uma e vai o ye ni me o ma ni ve chi ta chi ya chau mai o ma liu le ta mai o ma liu le it's reminding us here every one of us e ke mika ku ki o mai ai our end time is coming e ke mi wa family tana tu spa ia wa ko fai ngai le tu ka ko waso ka ko sa e fai tau ele tu aso ba tau sa ma o tama o si la fia la ele tu tau sa ma aso tama e o foi aqui o que le o lopo a fe o mai da o vala winga mala ke ni fe mele tua the end chau ro ele o lo ye po tai au nei lo ye po la stona ya le fe la sautina e ya ya ke mi aka ko mala mala mangera ka ro ke mi ne tua uma a vero nei ma si ka complain ka ku fesini ma ka ko mo I wonder what is happening? No, we have to come to the end. Uma lor kami, jangan cak kau koro uma. Ai fa sau do man memul muli fa uma ko kala min ni chai. Ai fa ngo mayaman ni mangase. Sia. Haleluya. Ono solo wa ia ni ai le ono na chali io manase. E fai matu. Pega nango fa ma ko fa punga ngai dunga furu war su iva le tala eskia ma fai de tu ne tua vai se fia lo ora vai se fia lo savali ya to yeso o se fia me nga wa vai se fia le tua a lo chamacha lo bola sa man wia o no oi tau talo atu ai tali mai na ya lofa mai mai to ya mai si tau sanga si fu male lima te ulai te man manua wochi
I le ngapuna po le maisua po le fula. Ai whaafitai wa ai tari mai ati. Taina e whaamaoni mai tāma. Whaamaoni mai tāma. Tau rei ma le whaiupoe dos fulu ma lotas. Whaamanatu mai ei, toi whaamanatu mai a ngā ruenga le leia iskian whai. Sauro ma lotas. Ta ocho, mo uma, mo maea. Ai sui mai no ngā tari o manasi. Sui mai no ngā tari o manasi. E sui a le tūna. O le tūna. O kako kilo rona i wha uma i ai. So i le la wha uma tōni por kara mene ngi tai au. Ai amat tai por kara mene verse 4. Mana whai mai ne tusi rang whai tau tina. E tupu wha tua le tau nongolongo. O le tau nongolongo atua fionga pa ia ale atua. Na ngowinga na e le fai amar fa tua. Ai se fai tau mai anga o le fai upu le fa mole na voltina fa o marka o le fai mua. Dos fumane fai so fai luotas. E luotas ia fai mua. Pelota se fai momo. Ia. O se fulu ma le lua o tau sanga manase. Na fai ai o ia matupu. E lima nga fulu ma le lima o tau sanga na ia tupu ai i Jerusalema. O le ingoa fo i o lona tina o F7. Se te fai tau o le ingoa fo i o lona tina ia. O le ingoa fo i o lona tina o F7. O le ta upu lava ngai lua tasi fai posu ma le iwa. Lua tasi fai posu ma le iwa fa marmona. O le lua fulu ma le lua o ona tau sanga. Na fai ai a mone matupu ai lua tau sanga na tupu ai o ia Jerusalema. O le ngoa fo i o lona tina o Mesuleme o le afafine o Asura le ia tepa. Ia, ma le lua sifu ma lua fai mua. Lua fai mua. Ua fai matupu i o sia i le valu o na tau sanga. E tolunga fulu ma le tasi o tau sanga na tupu ai o ia Jerusalema. O le ngoa fo i o lona tina o ia tita o le afafine o ataia le o se kata. Ia vi ia le tua. Walanga o fai atu e wha uma i ne mapo kalame i ne neitai au. O te le o loa i le atua ma tangata sa tu sia tu spa ia e mese fo iau tala ia tala i tupu mana fo ngā tupu. O le are mea lai o ngā e tau madore tupu tau mai roa manong tina. Au le whenga tuai e se ase ata ua mai ni tina. Ai wa sau i no fo ai ngā tupu. E tau mai ai malatu tina. E no fa pere ia. E toi wha manatu mai ai i a tiau mar porkalame ma tātou umalawa. Toi wha manatu mai i nem tā ua me o tina. E ser tā ua le tau singan me ne o tina. Mawhai ngau wha pe atu ia nei tai au e wha umai ne porkalame o le atua o le whaungangana o le MALO ISARAELU. O le mea o tina. Ke roa yengi tina o mai boa mai. Mene o tina o te taritonu o wia o te rewhia taranoni tina ai whafo atu. O le manuia. Au te whia taranoni tina fui lele lei ma se tina. E o ke roa fui whapenga tina sa moa, tina whaoraina sa moa, tina taritonu i lea li. Toa taritonu ia Yesu ke wiso. Mane ngai o inga le ngana po i o lea tua. E le ai se tina e le mana o e manuia san tama. Ole fasolonga mai la o le nu o Isaraelu. Ole fasolonga mai langa wa masani le mene e o malonga tupu resi. Tupu fasolo mai le inga tupu. Ole mene tama fai fa o matonta to por kalame. Ole inga tupu anga ye le malo la langi. Au tato. Ole ai ngā tupu i le MALO langi.
o tātou le ainga tupu. O tātou uma fo ia, whai rau tala i risi por kalame a, po risi au la unga. Whai rau tala o tātou uma o tupu. E whawhera ma ko kinga. Ia o kings. Tātou o tupu. Nako minga na lo tala le whetu, o tinai to tono le ainga tupu le o le tupu o tupu. Le ainga o le li o le atua. Le masisi le mga o manguia na whana. A whai foi o e tina, wa nena o meriko sau ki ngā i se la unga ki ngā, i se la unga kama, o i se la unga whai au, i se la unga wharikua ma, kou i la unga ana kou whai umai o kou. Na unga o kou ia o kou. O le winga no tala le whai atu. E le aise tina i te tono le li o le a inga o le atua, i le whakerusiano, e le mana o e manuia lana whanau. A whapera i wha e le mawhau po le loto o ngā tina, e ke wa ai akwa i le manuia o lau whanau. Ai whapera i sira e ro, e sa rai, e sa mena e o ngai ei, e sa whio whai akwa rai o ai o, te roa e tina. Ma whai mo whape atu nei tai au uma tato por kalame. Whātua tua pea o i le tua, still have faith in God. Ma awangi ngano lau te talo. Awangi uma lau te talo. Now my challenge for you, as you are going to perform and preach and share or testify on this coming Sunday, mai o la ufa malosi e te oi, ia e malosi le o langa te talo. Ia e malosi le o langa te talo, langa ke iroa tina te talo le tono juspa ia. Talo. Ora o mea nea o whaku tina ka koa anka kakaru. Kalo. Ke ro e lau whaku kuanga ne e lau whanga. Ai whasanga mai si le ri i kaimingi. O si le i pei e le. Pei o le o whasanga le mai le ri. Le ro pe umaku lolo kaimingi. Umaku kaimingi ki ngā ai whasanga mai le ri. Nā ngare ngō whakura makanga al kapoka. Oro ngā lue le tu. Oro ngā lue le tu. E le o ngalo i le tu are. E ka hapa iski. Nā ngā pore ane leanga wang kamai e ko urua ngā so mai. Anga koe le lei ane si o ngā akari i ne oro ngā great grandson. Le whasok solo pa kapoka na. Kau ke wawa ai le tu. Ngā ioi a le tu. Mai pia lor kaimingi o ne rumanai. Tina. Ie ko anga ki. Ie whamalosi tita. Whamalosi sa ili ne tu. Awangi ngalo na watali i mana wa fine. Awangi ngalo lau whanau lau titanga. Whae e i o lima po le alo wa ai aku i ai. E le whape o whaksa o tala whape e whape ngā fwoi ma o whanau. E i fwoi ar whanau raua whasanga le mai leri. E i fwoi ar whanau nai. E nai ta milo a le si makari i le ka milo a nai kua i lau karol pa kua. Na ta milo a le kwa ngoko i lau po le i kongor whaku. So rau ki kari kongo au ia, a le rope o aure whare vera me lau sa. Le rope o makuroa, vai polo usau lau sa ne whaile, nga lue ngare di. But o le maiaso ni anu vesi ta ua te ritina. Tina o le penina, o le auto, o le auli, o le pae mare auli ia, o lo whare penga le na. Ai alo whangia o e le tu. So soani ne tu ia te oe o fu tina, ia ma tina uma o whare tua uma. Ia me se foi mafutanga tina, so se mafutanga foi tina ma toi kalesia ia ole alu lato sa iringa, sa iri o ile tu. E ngata sa iri por kalame la sa. Ai fa wawo i pea. E le pe o malo foto sa tina, ia ko mai foi ko ka fauma, mai vai so fa wawo i pea. O sa iringa me fai so uma. Fasting and prayer should be our lifestyle every day, every single day. Ale whamanguianga mai a tau, ia manuia tele la sao tina. Tina, ia nei ainga, ia misi whartua, le whartua ia Sara, ia ma i rato umalawa o e oro mai mo mai o tele ulo atu, ia whamanguia tele atu la sao tina.
o lau lui ma lau fautuanga ma lau whamalo sia joy. Keep on praying and have faith in God. Seeking God and fasting. And study the word of the Lord. Lastly, obey your husbands. Listen, submit. And God will bless you. Whamanuia tele le tua tato polkalame whamana malo Israelu. Whaftai tele tama. Whaftai lau upu whamanatu mai le tua le malo lea. Ese to finga e alu le poto wharitangata uma. Ai sau ale poto le tua. Sau ale antamai ma le mata sau o le tua. Mato whaftai le tua ia te oe le ala leo. Whaftai le polkalame, whaftai o tangata, whaftai o eo mai moa, ma te talo, ma tapua i mai, ma mai le whamalosi. Mato tutu whatasi. Ana le aila tau le tua o aila whai e polkalame. Ai whaftai o loo ngalue, o loo ngalue, o loo ngalue, o loo ngalue pea oi ova le tua. O loo mana, o loo siri ese, o loo watamai, o loo paia, ma loo matautia. E ngalue pea, ngalue pea, ngalue pea, ngalue pea, ngalue pea. O loo walofa lea. Loo wanga le lei ma loo whamao. Whaftai le tua ne yaso i lau upu lea. Whamanatu mai a mato. Matak mato te mana o mia sa upu. Sa wafionga i o mato te. Whamanuia lau ona e freti ma wharitua ma no whaalo ma le kale sia nei. Le se fo i le tua pasta Mike Masara ma le whanau. O i maa ua ma le pokalame ma le ala leo. Ma so se tangata le tua whamanuia o auna. Whamanuia te le tina uma le tua o le lalolangi. E mai se tina o le pokalame. Manuia so se mafutanga tina a wale la to wa yaso ta manuia foi mato ta mam fana manuia le liero no o Israelu no fangia le tua so soani mai anga le lei ya upa Jerusalem ma le aipa ia fa manuia lo ele o me fanga me to nga sami ma utai fa manuia o tangata nu o tangata o mau ma tangata siasi ma tangata talo ma e fuai ma lo fa manuia lo manuia se o macho atu nu pele sa mo e ao le malo le tua le pale mia o le pale mene ma le kapene ta fa manuia tai o e kalesia au na uma me se o macho a inga fa manuia tangata sa mo e ngata i sa mo me se so se atu nu fa manuia le li i macho mani ala leo maso se ala leo i le tala inga o lo fina ngalo Yesu tele mateni ni anganga e faula ina fa manuia mai macho le tua i vaengo tutoyo le nei aso mai so le nei vai aso fa mangalo fo macho tanga tanga sa e ia to ele vi inga i fa vau Yesu le lei amen bene ia fa tele lava i lo mafuta mai ni manuia tele le nei aso ma nei vai aso Familia tele atu foi le tua i le sa totina tanto tu filo i le aso mo God bless Shalom Anganga
mia tonu maya yeoma male manuia ua fola ile chapulanga esa ilia chilona suafa Avena mamafa uana oloi mata ale suia fola na e famaoni oe se faia lama le atua na se fato e tu sa malona alofa tunoa via o mea uma ua e Chilona suafa Chachoa ia ile maunga ilona fianga baia Olo iai olona mamalu Chulai ia Ole amia tonu maia Yehova Male manuia uafo Lona suafa